sekarang 600 ribuan udah bisa dapat mechanical keyboard yang sudah ada layar TV berwarna kecil nih di sini nih. Atau biasa disebut dengan TFT Screen Smart Display. Karena selain bisa kasih lihat informasi, dia juga bisa di custom gift juga. Dan bisa gonta-ganti gini dengan cara memutar knobnya kayak gini nih. Yes, ini adalah Funtech Atom Pro 79, mechanical keyboard terbaru dari Funtech. Ya, ada dua varian warna dan ada dua varian layout. Yang satu itu full size dan yang ini versi yang 75%-nya. Keyboard ini udah wireless 3 koneksi, bisa pakai kabel, dongle wireless, dan Bluetooth juga. Udah support Windows dan Mac juga. Memakai keycap XDA profile alias keycaps yang ketinggian sama rata semua dan memiliki desain yang unik. Dan keycapsnya itu ketebalannya di 1,2 mm. Keyboard ini udah hot swap 5 pin universal, masih not facing, dan udah full RGB di setiap tombolnya. Dan ini bisa juga satu warna juga ya. Untuk switch ini masih memakai switch biasa, yaitu Huano Red dan Huano Blue. Tapi aku tetap tim red atau linear switch sih, bukan fanboy blue switch ya kayak si abang Elvan ini nih. Tapi kalau emang kalian suka kliki-kliki ya silakan pilih blue switch. Nah, kalau kira-kira suaranya begini nih kalau yang red switch nih. Guys, aku nggak menyangka ternyata ini gasket. Nih, coba kalian lihat nih. Dia memakai gasket kan, tapi emang agak keras sampai rasa bounce-nya tuh nggak ada gitu. Bongkar dia juga, dia nggak ada foam di dalamnya. Ya, sayang banget sih kalau dia ada foam mungkin bakal lebih bagus lagi. Case-nya udah padat, jadi dia nggak kasih foam. Dan dia nggak ada daughterboard-nya juga. Dia langsung baterai gini di dalamnya. Ini gasketnya, gasket biasa. Nah, paling kelebihannya dari keyboard ini dia ada TFT screen-nya yang bisa dikustomisasi melalui softwarenya dan gonta-gantinya juga ternyata gampang, tinggal upload aja. Overall aku bisa bilang ini keyboard keren sih, tampilannya unik, gamer feels-nya dapat juga, wireless juga, terus juga udah ada layarnya juga nih. Paling feedbackku aja nih lebih ke switch dan mounting pada keyboard ini ya. Ketika yang lain pada sibuk-sibuk develop switch lain, yang ini masih memakai red dan blue switch. Belum ada inovasi buat switch lainnya. Jika kalian tertarik nih, ada gift-gift pada keyboardmu nih. Terus udah dapat garansi selama 1 tahun juga official Funtech. Langsung aja cek keranjang di bawah. Semoga ini bermanfaat.